kuno metafika kukuchitika ntchito yomanga ndithu chinyumba chimenechi. Amenewa ndi maofesi atsopano a bwanamkubwa wa boma lino la Mangochi. Ndikanena kuti maofesi atsopano ndiye kuti ma department onse a boma amene ali kuno ku Mangochi chinyumba chawo chatsopano chikuyeneka kukhala chimenechi. Mbuyomu chinyumba ali nacho ndithu chimene akugwiritsa ntchito padakali pano, komabe osalephera zopinja zosiyanasiyana zimene amakumana nazo zikamachitika kumeneko. Akamachita misonkhano ndithu yokumana akuluakulu a komiti a konsolo ya Mangochi amati deck meeting kuno, malo kuti akhoza kukhala kumakambirana nkhani zikuluzikulu zomanga boma lino, malo amenewo kulibe. Mokuti misonkhano imene ikamachitika ndiye kuti amakapempha malo kumusi uko kuli hotela ina imene amati Fort Johnston kapena kuti wapansi kumeneko ali ndi holo imene amakapempha. Komanso nthawi zina amapita kukapangira misonkhano imeneyi chaku municipal council. Monga mukudziwa Mangochi ili ndithu ndi makonsolo awiri, kuli konsolo imene imayendetsedwa ndi DC, komanso kuli konsolo imene imayendetsedwa ndi mkulu wa tauni. Ndi anzathu akumeneko a konsolo ya tauni holo ali nayo, koma iwowa akuno kwa bwanamkubwa DC holo imeneyo alibe. Kuphatikizapo palinso maofesi ena amene mwina anthu amakanika kuti akhoza kumagwira ntchito zawo motakasuka kwambiri pa zifukwa zosiyanasiyana zovuta zimene amakumana nazo. Ndipo kumangidwa kwa chinyumba chimenechi ndiye kuti mavuto onse amene amakumana nawo okhuzana nkhani ngati zimenezo zamakhalidwe zimenezo zikhala kuti tsopano zatatu sizikuchitika. Kwenikweni kuti nchifukwa chani zikuchitika zimenezi mukudziwa ine kuti boma anthu ambiri timayankhula pano kuti boma kamene kangakhale kanyumba komati kumaofesi ayi, koma izi zamakono. Ntchito imeneyi ikutheka chifukwa chonena kuti pali ubale wabwino kwambiri pakati pa dziko la Malawi ndi boma la Iceland ndi bungwe lija amalitchula kuti ICIDA. Mokuti amenewo a ICIDA ndi amene akupereka thandizo lomangira chinyumba chimenechi, komanso nalo boma la Malawi layikaponso ndalama zimene zikugwira ntchito zomanga chinyumba chimenechi. Ndi ntchito imene ndithu inayamba chapompano, koma chifukwa chonena kuti zonse zofunikira kuti ntchito imeneyi ziyenda mwachangu zilipo, nchifukwa chake pofika lero tikuona kuti ntchitoyi ikuyenda mwachangu ndipo chilichonse chilipo monga mmene tikuonera kumbuyo kwangaku. Galimoto zimene zatenga mtsogoleri wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera zikumveka kuti tsopano zikufika pa malo pano, ndipo kutsogolo kwangaku ndikuona akuluakulu amene afika kuno. Ndikuona pali olemekezeka phungu ku nyumba ya malamulo chigawo chakumpoto kuno ku Mangochi, olemekezeka Benedicto Jambo alipompo, chairperson wa Muslim Association of Malawi Sheikh Fahad Kamsuli alikonko, komanso pali mafumu amene andanda kumene kuja. Cholinga nchokuti alandire mtsogoleri wa dziko lino akafika pamalo pano. Chakutsogolo pang'ono amangaso kena kamene ndikhulupirira kuti mtsogoleri wa dziko lino afika mmenemo kuti amufotokozere kuti kwenikweni chimene chikuchitika muno, project yonse kuyambira kumayambiriro mpaka kukafika pamene ili pano zikuyenda bwanji. Pamenepo ndikuona pali zojambula zina zikuoneka ndithu zokuti mchithunzi chakalawa, zinazo zanzathu ma architect amene ndithu akhale akufotokoza zonse mmene zikuyendera padakali pano. Pano ndithu galimoto za mtsogoleri wa dziko lino zalowa muno mu mpanda wa kwa DC ku Mangochi, ndipo a president akatsika awalandira kenako pamene ulendo oyendera malo ano uyambike kuti a president maso awo okha aone kuti kodi ntchito imeneyi ikuyenda bwanji. Ngati muno mwalowa anthu ndithu amene abwera kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino, ndipo ndikaona uko kumene kwafika galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino kuli anthu amene avalanso makaka azipani zosiyanasiyana, vala nsalu za kongresi ndaona ali komweko, komanso achipani cha Peoples aliso komweko, afikanso pompano kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera pamene afika kuno kumene kukumangidwa ofesi yatsopano ya bwanamkubwa wa boma lino la Mangochi. Maso anga kungoyang'ana chabe ndi chinyumba cha makono ndithu chimene akumanga ndi njerwa zija pa chizungu timazitchula kuti ma blocks, njerwa zimene zimapangidwa kuchokera ku cement.
komanso muli zitsulo zolimbitsira zambiri zimene ayikapo. Ndaonaponso olemekezeka Aladi Musa ali chakonko kufuna kulandira mtsogoleri wa dziko lino. Ndikuonanso pali mafumu senior chief Chowe ali pomwepo, a council chairperson Kumangochi amene angu asankha kumene pa udindo umene wa council chairperson. Ndikuonanso alimaso pomwepo kuti alandire mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo pano ndiye kuti Dr. Razarus Chakwera atsika sopano mgalimoto muja ulendo oyenda kubwera kuno kuzayendera malo amenewa ndiye kuti wayambika. Anthu ena ogwira ntchito konkuno nawonso afola mbalimbalimu kudikirira kuti mwambo onse uchitike ukatha ndipo ntchito idzipitirira. Choncho a president ali ndi bwana mkubwa wa boma lino a Smart Gwedemula ndi amene akuwauza kuti awa ndi akuti, awa ndi akuti pa chizungu timati introduction, ndithu kuti akuyeneka awadziwa anthu amene afika pano zonse ndithu ziyende mwa miyamiyami. Pano President Chakwera wamasuka ndithu ndipo tsopano akuyenda kufika chakutsogolo paja pamene ndimanena paja kuti akafika pamenepa akhala akuwafotokozera kuti kodi pano chimene chikuchitika ndi chani. Ofotokoza afotokoza. My name is Moses Yakobe. I'm the principal architect for Pakwatu Concepts. So basically, we were tasked with the responsibility to design a new finance and council chamber building. And what you're looking at here as an image is the impression of what the building will look like when it's completed. The building is primarily going to house the finance offices, as well as make provision for a council chamber, which is located over here. On site, it would be in that direction, and the remainder of the offices would be in this direction. At the center is where we have what we call a central core. That is where we have the staircase that takes people up and down the building, as well as the ablution facilities and the reception area. To make provision for universal accessibility, we have a ramp that allows for people on wheelchair to be able to go up and down the building without having lift facilities. 100%. So effectively, the impression was to sell the idea to the council to say this is what we envision the new Malawi will look like when the building is completed. At this point, Your Excellency, let me invite you to take a walk so that we can just appreciate further what the building looks like. So as I was explaining, this would be the reception when completed. What we have over here is the staircase, and then at the back on the other end is where we have the ramp. The idea is to have a building that blends in with the existing context. So we looked at the existing building, we looked at the existing finishes, and brought in some of those textures to the new building. So we're looking at the brick finish, a bit of plaster and paint, and effectively to make sure that in as much as it's a modern building, it will blend in with the existing buildings that are on site. We have employed 101 individuals on site, 38 of which are female, and 46 of them are the youth. What you're looking at in front of us is what is going to be the council chamber when completed. And I think in the future, we'll be able to invite you inside when everything is fully finished. At this point, allow me to invite you for a tree planting ceremony on the other end of the building. Sure. Yeah, I can see you're pretty much done. Yes. When are you expected to? Completion date is scheduled for 7th of January next year. All right. It was a 12-month contract. I see. Yeah. So pano a president ndithu akwatenga kuti akadzale mtengo pamalo amene akonzedwa. Mtengo umenewu ndithu ndi wachikumbutso kuti pamene ntchito imene idayamba president wa dziko lino adafika pamalo pano ndithu kudzayendera pamene imayamba. Ndiye pano tikuyenda kupita pamalo pamene pakonzedwa kuti a president adzale mtengo umenewu pamene tsopano a president akufika. Mtengo ndikuona koma kuti ndinene kuti ndi mtengo wanji ndinama ndi wandikire ndithu pang'ono kuti ndithe kukufotokozerani bwinobwino koma ndithu zonse zokuti mwambo umenewu uyenda bwanji ndi zimene zikuchitika apapa.
14 days to produce plumule and radicle. It grows up to a height of 20 meters and has got numerous uses. One of them is that because of its drooping branches like a soldier, that's why people know it as a soldier tree. Okay. And the branches do absorb dust, of which we hope this infrastructure will be secured from dust. Wow. And again, the branches, the trunk itself is sewn into matchstick and the toothpick. Small products are produced from this one. Finally, it provides amenity. So as we have planted a single line, our infrastructure after handing over to this council, it will look very beautiful because of soldier tree. So you are welcome. Ziko. Mtengo umene akudzala apa pa chizungu amautchula kuti soldier tree ndi umodzi mwa mitengo yokongola kwambiri imene imazalidwa m'maofesi osiyanasiyana kandi m'manyumbamo, ndipo amafotokozapo ndithu zinthu zingapo zimene mtengo umenewu uli nkufunikira kwake. Koma chachikulu anena kuti mtengo umenewu masamba ake amagwira kwambiri fumbi likakhala kuti likuuluka, ndipo ali ndi chikhulupiriro chonena kuti mtengo umenewu ukadzakula ndiye kuti choyamba udzaonjezera kukongola kwa malo ano. Chachiwiri ndiye kuti fumbi limene lizipeze kuti likuuluka mwina malo moti lizidesa magalasi a ofesi imeneyi, ndiye kuti fumbilo lizipezeka kuti likukodwa mu masamba a mtengo umenewu. A president mtengo uja adzala ndipo pano akuutsirira koyamba kuno Kumangochi doti lake ndi la mchenga ndithu. Pamenepo ndaona kuti ayikapo doti lokuda limene ayika ndicho cholinga chonena kuti kukanyamuka pamene pa mtengowu ndiye kuti uzingopita. Anthu kuombera m'manja kuti tsopano president adzala mtengo umene mati pa chizungu amautchula kuti soldier tree. Chichewa chake tichite kufufuza kuti kodi soldier tree amati chani, koma ndi mtengo wokongola kwambiri umene ndithu adzala pano. Ndiye kufufuza kwathu akachoka apa a president apita akalembe m'buku la alendo kena kuti ona kuti chitachitike nchani. Owen kapena mwina iwe mtengo soldier tree umadziwa chichewa chake? Ndakuzizimutsa. Wadidzimutsa koma tenene kuti mtsogoleri wa dziko lino wafika pa akuyendera ntchito yomanga ofesi zatsopano pa konsolo ya Mangochi. Ndi ntchito imene ithandize kwambiri kuti ma department onse amene akugwira ntchito pamalo pano azikhala malo amodzi kwanitsa kugwira ntchito zawo bwinobwino ndi kulumikizana bwinobwino. Ndikofunikira kwambiri chifukwa tikamva kuchokera kwa akuluakulu a konsolo ino akumakamba kunena kuti ntchito zawo zimakhala ngati zogawikana, kamba kuti anthu ena ali madera ena amene akugwirira ntchito zawo zomwe zimafunika zakuti osewa amafunika kuti azikhala malo amodzi. Ndiye ofesi imeneyi kwakukulu ntchito yake ndi imeneyi. Ayi pano president wathu Dr. Razarus Chakwera akulemba m'buku la alendo chitsimikizo chokuti adafika ndithu kumene kukumangidwa maofesi atsopano a bwana mkubwa wa boma lino la Mangochi. Mmene amafotokozera nzanga Owen tikumakamba kunena kuti mawu a Owen, maso ake a Owen ndi aine kuona kwathu nkosiyana. Wanipasa mfundo yayikulu yonena kuti mmenemu maofesi onse aboma akhala mmenemu, kutanthauza kuti mwina zomwazikana umapeza kuti misonkhano ya deki umakachitikira kwina zonse zichitikira pompa. Ndicho chowe magulidwe ake ntchito mwina kungopereka chithunzithunzi kwa anthu amene mwina ali kutali, ngakuti ngati ukufuna kuti ukakumane ndi anthu amene akuona ntchito zosamalana kuno ku Mangochi, ndiye kuti mwina sungapite straight ku konsolo ya Mangochi, umapita tsidya lina kumene kuli ofesi zimenezi. Chimodzimodzinso ukafuna kuti mwina ukaone kodi nthambi ina ngati ya agriculture kodi ntchito zake zikuyenda bwanji, umapita so tsidya lina. Koma mmene zimene kukhalira zimafunika kuti pa ofesi ya bwana mkubwa pamene popo ukafika mbali zonse nthambi zonse uzitha kuzipeza. Ndiye ntchito imene iyi akuti ikatha ma department onse amene ngokhudzidwa kwambiri azikhala kupezeka pamenepa. Komanso mwina mikumano ya atsogoleri ngati makhansala, mafumu
nthawi zambiri amakonda kukumana ku Kumangochi Municipal Council, koma izi zithandiza kuti iwowa azitha kukumana kuno ndi kukambirana zinthu zawo ndi khale chinthu chimodzi chomwe chikhale ngati chakuta ntchito zonse. Ayi pano a president amaliza ndithu kusaina mbuku muja ndipo ndikuona akuyenda. Ndaonanso ndithu kuti kuli olemekezeka aweni chomanika amene nawonso ali chakonko patsogolopo mafumu akucheza nawo. Amayankhula ndi senior chief Chowe komanso TA Mapira. A president ayamikira kwambiri kuti ntchito imene ikugwiridwa kuno ndi ntchito yapamwamba kwambiri. Ndipo pano tsopano ndi kuti ndi ulendo omwe tikuyenda mkatikati mwa maofisi amenewa, ndipo a president akuyankhula ndi anthu ogwira ntchito kuno. Pano tsopano ndi ulendo kuti tinyamuke kupita tsopano kumsewu wa Cape Maclear ku Monkey Bay kumene kukhaliso mwambo wina. Kuchokera kwa ine Dave Uma ndi kusiyeni kaye pompa, tibweranso pamene tikhaye tikupitiriza tikakafika kumeneko ku Cape Maclear. Anzathu kukwacha mzinda wa Blantyre komanso kuchichiri pitirizana ma program.